이 누쇼 아삭스벅 가신 것 봐. 아 역분. 아. 나. 이제는 아주 울림이군. 됐어. 에, 내가 무슨 사람 보긴. 아 시인 같은 막내. 시울성맥. 시나마. 시울성맥. 시울성맥. 에, 착세니. 착세. 니 착세 니 야 야 됐어 에 착선 미싱세 싱잉이뜻 되고 삭핑세럭뜻사방웃 이란니꾸트 이꾸미신나숫 임마카 착삭딱뜻 미싱이니꾸샷 바시나르시소 요요 아마 이마신나소 일리 이시윤나르뜻 Elisarisaqartisit imma isiunnaarneq. Tarsartartuku yuit. Ne? Ne. Tamalarsat aamma takussamaarpagut inuusuttut apersulaarnikuugagut illaraffimmi. Politikki qaloq malinnaaffigitigera. Malinnaaffigitigineraat. Ja. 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 Apersulaartulaarnikuugu. Ja. Illi malinnaaffiga. Aidaan. Wamal wa atni leenassan utaqqigatannikeruun qinersisinnaaniarlun. Ke. Eqqumittutin. Ya. Ja ya. Qara folketingim qinerseqqaarnikuugu. Pinmakkim. Qussunugiorpa. Ma atni nugiorlu. Tass. Atni nikuullutit suliassaq siullaq qinersiarto. Ya. Allallutiungitsugisiinasoq imaatill. Ee Mario. Ah. Krossorissu. Imalunit check. Check. Checki. Se. No, xefolkitsingim qinersiqinersissuungu amma. Ja. Ja. No paallaqqaataani. Uu, pitsagada. Na, siulile qoqqasaq. Qo. Takseni. Hej. Hej. Hvad er du? Godmorgen. Til mig flere af sengen går igen. Gå nok den går ind i du træ. Okay. Til mig flere af mig. Ja. Ah, nej nu er nød. Jeg tænker mig, at den ikke gør mig. Billuan ullaarlu ilagilerpakka. Uqaluffimmi illuta. Uqaluffim. Tamatta ilaqutaril. Taakanerrakkatta. Ta luannersmarpasi. Ya, tasnuanneq. Tamalarlu kaffisortitsigami. Ta unnuumila tas unnummut. Metatsumoratta. Ya. Tasnuan. Kisi tas angerlia. Taqiaqarama ullakkuussamaarama arfinernut arfinernut ullakku sulertartaamarfit sorlum tarsartut takunikullu iya tas ilaallittaartarpungisu ullakkut ingammik inertuileyullani tas ja itinnaavillun sulertartarnut kakisa ullunnumnuan nerassu katittunguutaakku pilluarnut. Hvad er nummer? Ja. Så er det. Røgen. Des. Jamen nu der går op bare en lille slag på sig af amma. Der er på mig en nok på. Jamen nu bliver magtet. Så. Des. Så jeg nu tænker. Des når du en nakket kan imod. Jamen. Jamen kunne der når du bruger jungle tungu, så når du sådan bruger jungle tungu, i mange af mine sår kan der så bare, hvis man gør for at tage sig mange af dem, der er gode. Ja. Ja. Når du bruger jungle tungu, så. Det er sådan jeg sengigt med det. Ja, det er sådan om eller der tik der med det er sådan om at bruge, endnu en tik nærlude så er bare selv det tik.
qanorluun ajortigaloorpa allalerisimatigaloorpalluunni inooqatigiunia inooqatiginiaruni inooqatiginiaruniuk tas inooqatigissava ja tas mama usigreda so eonning so am nalpungwa am uitaarumaarlung allalerinaajortum naqad pitluam naq nassaasuunarsuut so ilavera aso isa tap am allerinikumi aapparnikuula uwanga aappa allerinikku aapparnikku saritaamani allerinikku aa ayoqa taava taamani li unga aapis taamani li ikon talorpiatulungaanu aa Tamanili nuannigisarakku. Tamatu appari. Imminnut. Upparin upparinninnerat sorli mattatiinner asorngart. Oh. Tamanili. No, this two or four corners. Is it this? No, you're a minute and it's make be your market. Suri etten kron. No, imallaan tigulaarpun tarsani suut misiginaqarsinnaasarnersu. Ila. Bissagana tullissai. Ila. Taakku takusassagut nataannarsua nuanniippa. Ila. Illit tarsarlut misiginikuutaanna. Uangeqaiallunga. Naami imaunitusarnikuutaamattumi. Illit. No. Tsorni kuunengida. Ksienne. Nadungidaraima noqarsinnaasoq. Adi soruussuarnum nalaani maattorsinnaasartu. Misigissutsit qaffakaasinnaasu. Tassami. Amemma tassin bifisedesa tassini apeqqutaallina qanu inne. Imaasinaqaartooriataart imalunni aqussinnaangisami nik iliusoqariataart ella kineqqaamavara aminaqtoornikuullunga koortilluyorlut tanilisarnarpo koorti ajortseriataart taso akiliinearlini koortina kontantiuteqaani tas aningaasaateqama ondoosorpo kontan aningaas geda aningaasaateqangikkuma Tak kau cuma doan aningasa kengita. Iya.
Kisä ei edä enää mikähtää varia tahti, niin mä lyyn niitä kohti ajohtu äkillisen näyn naaria tahti. Takkua amma. Yli sammin. Joo. Se on oikein kudun. Haa? Asli rannak puhua. Joo. Okei. Asli pätä puhua. Bye. Tsekkeli puhua, sukka saavuja puhua. Onne paljon. Onne pätäkpät. Ahkeen se massaat. Onne psyli paningilla. Suu, sukka saavuja suu. Paningilla suri. Suu. Paningilla. Sei. Missä te nikuin? Oo, missä nikuin rikka. Semme. So. Senni. Ekkaama vaga. Antaa sopa. Missä kaakit? So ajonne, ajoppa sängaahtani. Tää se kohta sieltä. Kisienni, ida oma tekuraakki nuku. Chiri ja tongna kaktok, chili skopio. Tänne. Inaksimas mahluk, tämä on nöisu, chiri tää. Kisse sahlutin. Se kohtuun aamman. Immummik täyvädu sikumik piumannin rakhlutin. Tääkseen niin sumakatsingin kuulutin. Tii minuut siulliin. Immuuttu sengillet. Immaatudu sengillet. Sikudu sengillet. Tii minuut. Tii minuut. Tää tässä. Voidaan, missä tässä vappi? Mä missä tässä vappi? Ja, mä missä tässä vappi? Esimerkiksi niin kuin niin, mä, ja se kohta. Pekkaamme. Se kohta on päämisiin niin kuin se suva. Oh, se on. No. Se kohta on päämisiin niin kuin saa inu. Inu. Ai. No, ukutungin itsini. Ukutungin itsini. Demokrasi on tekosaa karasumut. Tässä epäsuahtu daan niinku vungut sinustun. Tekolaajaksi on. Ateku tekolaajaksi on. Tässä mä sikut. Nuksen taas sillä tää nippukut. Ukua pikkutsi jomak pakka. Inatsi sahtut. Atatsi minnerat. Malinnaa figaagit. Kano ittupat malinnaan ako lisagaluakpit? Politikakit kanok inusutunit malinnaasit sinagusin nagaluakpat? Islit isumanni inusutut suna pisakayakaktipat. Ya, testakup uslamik apakotisakka. At ako inusutunik imalun inunik apaksok titok ako sunnaksok misililakayakta. Hi, Hilkarina. Hi. Illit inatsisartut ataatsiminnerat malinnaafigaagit. Naa. Naa. Noo wa malinnaafigaarlaarpak. Naa. Massakongit. Qanu ittuuppat malinnaafiginerulissagaluarpigit. Aa simmaq inuusuttaaqqan tullarnerusuupata soorl. Aas. Social media imma aqqarsaatigalugu. Iya. Ersarinnerusumi. So inuusuttun tullarnerusun eqqutullut. TikTok. Mä oon social media kuin Facebook sohli mä luo TikTok. Facebookin mi video akani mä ikkus sinä kun suppata. Sohli mä linna kine kun saat tokarangat. So mä linna sakpunga tessuna. Tää imma tamaan ne kun suppata mä linna ne kun segeluakpunga. Politiikerit kanok inosuttunut mä linna sit sinä kun sinna geluakpat. Tässä social media kimma ikkussuin saktuu, mutta tämä on vielä tullaksanne, kun on kutsinnut, että se on ihan okaluun nähtä saal. Ja se on teko saakpak ilään, niin kisä mä olin nähtäkin näkin saal. Mä social media ikkussuin saktuu, mutta mä saan vielä syyn ikkuun näin saal. Sikki, joo. Mä... Social media. Se on tässä on emma. Ammenerosuni senellutik eqqartuinerullut
Imma sor rutin tulluarnerusun eqqartuisarun assiimitsukunta imma malinnaasoqarluarnerulissaalua social media atorluarnerulluk aa tv ku uma malinnaavallarneyo taama illit isumanni inuusuttut suna pisariaqartippaat aas inuusuttorporpassui soortakusartakkagut ilaaisoor Asuke imma susassaqarnerunis ilaaso ilai susassaqartitsisartuut soor allaanerulaani aam pilersitsisuupata immaqasoor taakunuannarisaanik so unammin timersornuannarivara so taaalluttarpara kisa taa inui allaat taaknuannaringilaat taa taa soortnuannarisaanik soqutigisaanik so pilersitsil ammasumi eqqartuisinnaane ataatimi soor ira ullutsin so inuusuttut imat eqqartiorpian ea soor susoqar fiusoqarnerunissaa soor bowlingertarfeqarnikuuvermia tagoo maani soor tamakko susassaqartitsineerit orniffigineqarsinnaasu assigingitsu taamat ia Yes. Qoyn aberisinnaakkit. Illil. Illisilu. Qoyn illil. Nerisat mamarpa. Assut. Qoyn aberisorsinnaagassi. Qoyn tagos. Ammalaagero miraqa. Nag. Allaangillasuna. Chips. Na chika komeyusannermik. Plastik kisunningaya asqanaut. Iya. Mulle saput. Ai. School. School. Adas. Yeah. Ka. Misilin niya. Chiris ko pirdil. Malugayo. Malun nasiyato. Kisa erotsun sunni taajunnerpaavu. Aa. Kisa. Ei. Marlutillu. Oo. Aa. Ne. Ka iqqoqqissaariga sukkupinarpu. Kisenne. Чугиуннеқарсуннаассаппут. Орумиуннаан таамаёртингил. Я. Таамаёртингил орумиоққаат. Тасо киммараанни аёрпиллаангилақ. Таамааллаа эгернеруп эгернералакингунна.
Bisa ilmu mai sini uang. Ayuh kena kak. Ida, enggak. Sa, sama saya tak kau tuin. Masih kau yang pesawat nak pun. Iya. Kisahnya asamik asam nasi semua. Masih saya emak tu senarai enggak. Isi imut terus pun. Ya. Masa masih pun, isi ni. Unida ciri Scorpio dah 1.3%. Ani kita dua aku ciri Scorpio tu. Tapi masa masih khusus nama ciri Scorpio, ciri kita. Malu lagi ke? Pindah tu, so malu nak pesang lagi. Kita uling kecil lagi ni. Iya. Nanti mau kumis zat. Iru aku tak sabu kumis sekejap. Iya. Kamu aku kenal ni awas aku kumis katau si. Ayok pesang lagi. Iya. Kita uling kan ni. Mas napa yang pingat tu si? Ugi awal waktu itu sebut apa mereka tu silakan ni emak doktor. Tak aku tahu, anasal atak tak sun apa hati. Atak tak sun. Atak tak sun ada hati lo. Atak tak sun. Ah, atak sun. Hati lo. Tersedar. No. Kita adalah kau saya sen potensi protein. Vi kan net kluten frit. Kita uang mama mager bersang lek. Uang mama susah pengen dulu cuman. Oh. Yang kita. Nah. Ikan kesara. Ya. Kalau entak usah milih ni aksen. Ayo kita, nak aksen. Ibu tak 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 penusun ane lah, buat aku pesung ayo ini harus bye. Bye. Jika kami mutar kami, kau kami. Iya. Bye. Lalu cengang peka emosi. Emosi mik. Ya, kau cuma di sini. Kanu. Ita mik. Nom, nom buat dalam sendawa.